Inyaon naman kita sa kasalan, Buboy. Ha, an saindong tagapagtaram o MC ngunyan na aldaw. Uyog-uyogon mo an, ininot so patuwal-tuwal. Buda, buminay lingo na kami diyan bago nag-abot so kinasal. Iyo ngona so satuyang trip bago kita nag-MC sa kasal. Magburubarayli lamang ngona. Hilinga nandan mga pusong ni Kula. Isa sa mga step ni Buboy. Hisaw, si Kula sana tabi, may step na siring kaiyan. Tunay na kapay. Iyan mananggad. Iba na baga ang gustong sabihon kan sayong mong ang Kula. May mga pasikad-sikad pang naaraman. O yan naman, si Ron, buda si Butla, may kaibahan pa. Uyog-uyogon mo, magkisay aki naman ining nakarukay naman kan duwang ini. Si Boy Khaled, sige sana ngalab-ngalab, dai man nagbabayle. Nag-enjoy lamang kami diyan, mga idol. Ta naghalat-halat pa kan kinasal. Di mag-enjoy lamang, patuwal-tuwal, buda sayaw-sayaw. And huya na. Yaon na so kinasal, buda karaonan na tulos. Dai ta na sinabay tabi sa video so pagpaso. Siyempre, ta purunawon na daa. Huyan tabi so satuyang bagong kasalon. Buda so mga abay, mga gwapo. Iyog-iyogon mo baga yan. Shout out saindo tabi, mga idol. And congratulations tabi kay Andy and Chris. Jesus, Diyos ko Lord. Remate na naman kayo ng burugtian dyan. And siyempre, huyan man tabi dyan so sa buffet. Huya-huya na tabi, oh. Uyog-uyogon man, dakul man tabi kita dyan ng mga followers na mga nabutlaan, mga taga Tabaco, shout out tabi. Isaw, so uyog-uyogon mo na. May mga taga Santo Domingo pa dyan na nagtatrabaho sa Primex. Aha. Dakulon man tabi so tawong nakisumaro sa kasal ni Andy ka si Chris. Oh, siyempre, ta may kinasal man na duwa-duwa ang bisita. Uyog-uyogon mo. Siyempre, huto man tabi, oh, nakalakop so karaonan. Pati si Kagawad Inggaw, kuminamot na baga. Ha, huyan pa. Ta medyo mainit-init tabi so panahon, kung sain tabi an malimpoy, duman sinda. Aw, siyempre, mabalad kang nagkakakan, dai kang bumurok-burok ang tulak mo. Jesus, malili na ba kung puminayong na? Abay! Uyog-uyogon mo, ano? Shout out saindo, mga idol. Mga solidong followers ni Kula ka si Butla. Ano pa man? Ha? Shout out saindo, mga idol, and maraming thank you sa suporta. Once again, sa mga followers na nahiling ta dyan, thank you so much saindo. And sa bagong kinasal, kamo ang highlight ngunyan. Thank you so much sa pagkuha samuyang MC naman, oh. Nag-urulok-ulok so mga bisita nindo. Once again, congratulations, Andy and Chris.